Dyma Barc Cenedlaethol Eryri 823 milltir sgwâr o dirwedd anhygoel, mynyddoedd, coetiroedd, afonydd ac arfordir, sydd wedi ddynodi wrth gwrs oherwydd ei ansawdd rhagorol. Ond y llynedd cyhoeddodd y grid cenedlaethol gynllunia i uwchraddio y grid i gwrdd ag anghenion sero net, sydd yn fy marn i yn holl bwysig. Ond mae'r cynlluniau yn cynnwys cysylltiad tensiwn uchel rhwng Bangor ac Abertawe, a allai dorri'n syth drwy Barciau Cenedlaethol Eryri a Bannau Brycheiniog. Fel ydych chi'n gweld ar y map yma, mae hynny gweitha'r ffaith bod rheola y grid ei hun, rheola Holford, yn dweud y dyla llinella uwchben foltedd uchel newydd osgoi y Parciau Cenedlaethol yn gyfan gwbl os oes modd. Nid yw claddu y rhain o dan y ddaear yn ateb hawdd chwaith, oherwydd fod llawer o'r dirwedd ar ochr mynyddoedd dilchwyn, a gall claddu llinella tensiwn uchel wneud cymaint o ddifrod ecolegol ac adeiladu traffordd chwe lôn. Ond mae cynlluniau'r grid ar draws gwledydd Prydain yn cynnwys nifer o gysylltiadau o dan y môr rhwng yr Alban a Chymru, yr Alban a Lloegr a Lloegr a Lloegr. Dyna pam bod Cymdeithas Eryri a chyngrau'r tirweddau dynodedig Cymru yn dweud dylid ffafrio rhoi y cyswllt newydd yma o amgylch yr arfordir, yn amodol wrth gwrs ar asesiad amgylcheddol boddhaol.